Helo, a dyma ni yn sesiwn nesaf ni o gwersi cerlam bioleg uwchgyfrannol. Rwan, be dwi eisiau jyst wneud yn gyntaf ydy dangos i chi be sydd yn dod i fyny dros yr rhai dwythaf neu beth sydd lle mae hwn o fewn yn gwersi ni. Da ni wedi cael sesiwn 1, ydych chi wedi cael sesiwn 1 a sesiwn 2 ar bioamrywiaeth, ac da ni heddiw ar sesiwn 3, Maethiad 2 rhan 1. Rwan, mae hwn yn mynd ar ôl yr gwaith ar y fi wneud ar Maethiad blwyddyn dwythaf. Felly, na i roi cronodeb o beth oedd yn y rhan yna o'r gwaith. So, hwn di sesiwn 1, sesiwn 3, fel ni'n deud, ar uwchgyfrannol Maethiad rhan 2, ac beth sydd wedi bod yn y rhai dwythaf oedd, oedden ni wedi gwneud sôn o y gwahanol mathau o feithiad. So mae gennym ni meithiad autotrophig, heterotrophig, saprofitau, parasitiaeth a cydymddebyniaeth. Cyn wedyn mynd ymlaen i holozoic, sef yn math ni o feithiad. Ac wedyn, ar ôl hynny, mi roed cronodeb o sut oedd yr colydd yn gweithio. Rwan, be dwi eisiau gwneud heddiw ydy cymysgedd o orffen i ffwrdd yr rhan ar y meithiad. Fel da chi'n gwybod, pan fyddwch chi'n cyrraedd y rhan yma, mae system treulio ni di'r rhan gyntaf ohono fo, tua just dros hanner yr rhan ar meithiad. Ac wedyn mae'r rhan arall o feithiad yn mynd i fod yn sôn am gwahanol mathau o feithiad mewn organebau mawr. Enghraifft, sut mae cygysyddion, sut mae llysysyddion, sut maen nhw'n wahanol i'w gilydd ac yn y blaen. So be ni'n gwneud heddiw yn gyntaf ydy just rhoi cronodeb fer i gychwyn ar beth sydd yn digwydd o fewn meithiad. So meithiad ydy'r broses o lle mae organebau yn defnyddio mater neu yn defnyddio bwyd i gael egni i gynnal eu swyddogaethau bywyd nhw. A maen nhw'n gwneud hyn gyda mater, sef basically dyna di'r enw ffansi am bwyd yn yr achos yma. Maen nhw yn cael egni o'r mater yma, a mae hwn yn dod o'r maetholion. Rwan, y ddau prif fath o feithiad ydy autotrophig ac heterotrophig. So, auto ydy bwydo. Wel, trophig ydy bwydo, ac auto ydy hunain. So mae autotrophig yn hunain borthi, mae nhw'n creu yr bwyd eu hunain. Heterotrophs ydy be da ni yn wneud, sef da ni yn defnyddio organebau eraill i gael ein bwyd ni'n hunain. So sut mae hwn yn gweithio? Wel, mae yna ddau prif fath o autotrophig. Mae gennym ni yn fan hyn disgrifiad byr o sut maen nhw'n gweithio. So mae yr autotroph yn gwneud moleculau mawr cymhleth. A pan da ni'n sôn am moleculau mawr cymhleth, da ni'n sôn am carbohydrate, protein, braster, lipidau. Da ni'n galw nhw. Ac byddai'n cael hyn o foleculau anorganic symlach. So os da chi'n cofio nôl reit i cychwyn eich cwrs chi, mae organebau organig ydy pethau sydd wedi gwneud allan o cadwynau hir o carbon. Ac dyma be mae photosynthesis yn gwneud. Mae o yn gwneud moleculau sydd yn cynnwys carbon anorganic, sef carbon dioxide yn rhan fwyaf o achosion, ac mae o yn lincio nhw at ei gilydd i wneud yr moleculau mawr yma. Ac mae yna ddau fath o autotrophs. Mae gennym ni photosynthetic a chemosynthetic. Rwan, nôl at hwn, pan bod yna dau gwahanol fath? Wel, mae un math yn mynd i fod yn cynhyrchu yr moleculau mawr cymhleth yma yn defnyddio egni, ac mae yr rhai sydd yn photosynthetic yn defnyddio golau i wneud yr egni. Mae chemosynthetic yn defnyddio cemegau.
o rhyw fath. Maen nhw'n medru torri lawr yr cemegau yma i rhyddhau'r egni, neu maen nhw'n defnyddio'r cemegau mewn rhyw fath o ffordd, so chemosynthetic. Dyma di'r math o autotrophig neu meithiad autotrophig sydd yn digwydd mewn ogofau. So os da chi mewn ogof, a sa ddim golau i'w gael, ond mae gennych chi cadwyn fwyd, o ble mae'r bwyd yma'n dod? Wel, o cemegau sydd yn cael eu torri lawr gan bacteria yn yr ogofau yma. Ac mae'r un peth yn digwydd ar waelod y môr. So reit lawr ar waelod y môr, does gennych chi ddim golau. Felly mae rhaid fod yr egni yn dod o rhywbeth ac cemegau sydd yn rhoi hwnna. Right, heterotrophs. Rhan, mae heterotrophs yn cael egni o bwyd sydd wedi cael ei synthesisio gan rhywbeth arall. Yr enghraifft ydy hyn, da ni'n enghraifft da iawn o organeb heterotrophig. So, sut mae hyn yn gweithio? Right, well, rhaid ydynt fwyta defnydd organig cymhleth sydd wedi cael ei cynhyrchu gan hunan-borthwyr, sef yr autotrophs. Da ni'n cael ei galw'n ysyddion. Ysyddion ydy consumers. A mae heterotrophs yn cynnwys anifeiliaid, sef ni, fungi, cos dyn nhw ddim yn gwneud photosynthesis, mae protoctista, sef yr organebau ungellog sydd yn eukaryotic, a wedyn mae gennym ni yn prokaryote, sef bacteria. Mae rhai bacteria yn medru bod yn chemosynthetic, sef cyanobacteria, mae hynna'n bethau reit syml iawn. Da ni'n sôn llawer am hwnna. Dwi'n meddwl bod ni'n sôn amdano fo reit ar y cychwyn gyda'n 3 teyrnas neu 3 rhan, teyrnas 3 rhan, sef yr Aciabacteria. Ond hefyd am hynny, da ni'n sôn llawer amdano nhw. Right, so mathau o feithiad heterotrophig. Mae gen ni ymborthwyr holozoic. Rhan, dyma ydy ble mae rhan fwyaf o hwn, neu yn gwaith ni'n cael ei wario arno fo, oherwydd da ni'n edrych ar pethau fel cygysyddion, llysyddion, hollysyddion ac detrosyddion. So cygysyddion ydy anifeiliaid sydd yn defnyddio anifeiliaid. Rwan, mynd yn ôl at holozoic. Maent yn cymeryd y bwyd i'w cyrff nhw, a maen nhw'n dadalfennu ym mhroses treiliad. Rwan, jyst i ddangos bod hwn ddim yn sut mae rhai organebau yn gwneud o, mae gennym ni saprophytau, neu saprobiontau, sef ffwng, a dydy rhain ddim yn holozoic. Maen nhw yn cyflawni treiliad drwy cynhyrchu ensymau i'w ychwanegu nhw at fwyd, a wedyn maen nhw i'w ail gymeryd o i mewn wedi yr bwyd dreulio. So mae hwn yn dangos i ni, neu mae'n dangos yn reit da sut mae holozoic yn wahanol, neu bod na mathau eraill o heterotrophs. So cygysyddion, bwyta anifeiliaid, fel ei ffynhonnell fwyd, llysyddion, planhigion. Mae gen i hollsyddion, so'r ddau, so da ni fel yna, so planhigion ac anifeiliaid, a detrosyddion ydy mae nhw yn treulio pethau marw. So pethau fel prifgenwair, trio meddwl am y gair de amdano fo, prifgenwair earthworm, ydy beth da ni'n sôn amdano fo, lle maen nhw yn bwyta pethau fel hen ddail ac yn torri nhw lawr. OK. Yn olaf cyn ni orffen ar yn fel cronodeb o pethau gwaith dwythaf, mae gen i parasitiaid. Mae parasitiaid ydy beth da ni'n mynd i fod yn edrych arnyn nhw yn nes ymlaen yn hwn. Oherwydd, da ni'n sôn am parasitiaid o fewn fan hyn, ond da ni ddim rili'n edrych arnyn nhw mewn llawer o fanylder. Ond beth ydyn nhw ydy organebau byw sydd yn byw
ar organeb arall a maen nhw'n achosi niwed iddyn nhw. Dau fath, ecto ac endoparasite, a da ni'n mynd i fod yn edrych ar enghreifftiau heina yn diwedd rhan 2. So pan da ni wedi mynd drwy y cygysyddion a llysyddion, da ni'n mynd ymlaen i edrych ar y parasitiaid ac y ffordd maen nhw wedi addasu. Cydymddibyniaeth, da ni yn mynd i fod yn sôn am hwn o fewn yr treulio llysyddion, oherwydd da ni'n mynd i fod yn sôn am anifeiliaid cnoi cul, sef ruminants, a maen nhw'n defnyddio organebau eraill i fedru helpu nhw treulio, sef bacteria ydyw system treulio nhw. Da ni gyda peth bacteria yn ein system treulio ni, ond mae ruminants, anifeiliaid cnoi cul, maen nhw'n gwneud defnydd mawr o hwn mwyn medru treulio bwyd. So da ni'n edrych ar hwn, right, nes ymlaen mewn mwy o fanylder. Just fel bod chi yn ymwybodol o sut mae hwn yn gweithio, cydymddibyniaeth ydy lle mae gennych chi 2 gwahanol rhywogaeth ac mae nhw gyda perthynas fwydo hefo'i gilydd, ac mae o fydd i'r naill a'r llall. So mae hynny'n golygu bod o yn mynd i fod yn helpu y 2 organeb. OK, so be dwi isio defnyddio peth o'r sesiwn yma ydy edrych ar gwestiynau. Rhan, mae hwn yn edrych ar gwestiwn ddoth o uwch 2, uned 2, 2018, so os da chi eisiau mynd i edrych arno fo eich hunain ac edrych ar gwestiynau eraill, dyna lle mae wedi dod ohono fo. So be dwi eisiau gwneud, i mynd drwy hwn fel bod chi medru cael deall sut i ateb y cwestiwn yma yn well, neu fallai ar pa drywydd maen nhw'n mynd arno fo yn y cwestiwn yma i bigo allan dulliau neu fallai technegau i ateb y cwestiynau'n well. So Maethiad yw'r term sydd yn cael ei defnyddio i ddisgrifio sut mae organebau byw yn cael moleculau sydd angen i ffurfio cyfansoddion organig. Un gwahaniaeth mawr rhwng llawer o fathau o organebau yw i dull Maethiad. So mae gen i fan hyn organeb eitha syml, Hydra viridis. A da chi'n gweld fan hyn, mae gen i fo jyst un agoriad i'w system treulio. Dwi'n cofio'r amser pan oedden ni'n arfer trafod organebau mewn mwy o fanylder, ac yn edrych ar yr haenau o fewn organebau, fel y tri haen sydd mewn rhan fwyaf o organebau. Yn yr achos yma, da ni jyst yn defnyddio hwn i fedru ateb cwestiwn ar sut mae o yn treulio. So mae'r hydroviridis yn anifeil dŵr croyw amlgellog, mae gen fo tentaclau i ddal yr organebau a trosglwyddo nhw i'r ceg. Mae'r cynhyrchion treulio yn cael ei amsugno, ac mae gweddillion sydd yn cael ei gallu, sydd ddim yn cael ei treulio yn cael ei certhu drwy'r geg. So beth gennych chi fan hyn ydy un ffordd i mewn i'r bwyd, a wedyn mae'r certhion yn dod yn ôl allan. OK, so enwch y dull Maethiad ar gyfer Hydra yn ei ddefnyddio. Rhan, solwch mae o yn bwyta y bwyd, so mae o'n cymeryd y bwyd i mewn i'r organeb, so mae o'n treulio fo tu mewn yr gwagle neu hyd o tu mewn y corff. So beth nhw eisiau oedd holozoic. Mynd yn ôl at fan hyn. Lle oedd o fan hyn? Heterotrophs. Ac oedden ni wedi sôn am holozoic. A mae hein yn cymeryd bwyd i mewn i'w cyrff nhw. So holozoic oedden nhw eisiau, solwch ddim heterotroph. Os fysa chi'n rhoi rhyw fath o gyfiawnhad o'r heterotroph yn cymeryd y bwyd i mewn, mi fysa nhw fallai'n rhoi y marc. Right, mae celloedd endodermaidd yr Hydra yn cynnwys celloedd algi gwyrdd. Cydymddibyniaeth, so maen nhw yn dibynnu ar ei gilydd, sef perthynas rhwng 2 rhywogaeth wahanol. Rwan, da ni ddim yn gwneud hwn, ond be maen nhw eisiau i chi feddwl ydy esboniwch sut byddai Hydra a chlorella yn gallu elwa.
Rhan, un o'r pethau dwi'n trio wneud fan hyn, di trio mynd drwy yr pethau sydd yn allweddol. So maen nhw eisiau i chi esbonio. So hwnna di'r berf sydd gennym ni fan hyn. Yr geiriau allweddol yn fan hyn ydy, maen nhw'n cynnwys celloedd gyda'r algu gwyrdd ac mae o'n cydymddibyniaeth a mae hwn yn perthynas rhwng dwy rhywogaeth gwahanol. A maen nhw eisiau gwybod sut maen nhw yn elwa. Felly, be mae yr hydra yn mynd i gael? So esboniwch sut byddai'r hydra yn ogystal â chlorella yn elwa o'r berthynas hwn. Wel, mae'r rhaid i ni egluro'n gyntaf fan hyn i'r hydra, be mae'r hydra mynd i gael o'r chlorella ac y gwrthwyneb gyda yr chlorella. So os ni fynd i edrych am be mae yr hydra yn ei gael, wel, os oes gennych chi organeb sydd yn photosynthetic, mae o'n mynd i rhoi bwyd iddyn nhw. Mae nhw'n mynd i, yr chlorella yn mynd i gwneud photosynthesis a mae o'n mynd i creu bwyd ar gyfer yr hydra. Mae'r chlorella yn mynd i gael rhywle i fyw. Mae'n mynd i gael rhywle mae'n medru bodoli, lle mae'n mynd i fod ddigon diogel o'r amgylchedd. A dyma fo. Mae'r hydra yn cael ocsigen, neu glucose, neu cynhyrchion photosynthesis, a mae'r chlorella yn mynd i gael amddiffyniad, lle i fyw, cynefin, neu fysa chi medru dweud bod o'n mynd i rhoi... Rhan, dwi'n gwybod bod o'n swnio fel, hold on, mae'n mynd i cael siwgrau ac asidau amino. Mi fydd cynhyrchion treulio yn dod o'r hydra, felly mae'n bosib i hwn rhoi bwyd i chlorella. Felly, oedden nhw yn reit agored i lot o atebion fan hyn. Oeddech chi'n meddwl, wel, ia, dyna gall hynna fod yr atebion cywir. So mi oedd yna lot o atebion posibl yn fan hyn. Yr peth amdano fo oedd o yn gwestiwn, o'n i fel eitha heriol oherwydd da chi mwy na thebyg ddim wedi gwneud hwn yn eich dosbarth, ddim wedi sôn am yr hydra a ddim wedi sôn am y ffordd mae o yn medru elwa o i'w gilydd. Right. Nesaf fan hyn, yn ôl i fy biro glas. Iawn. Mae nostoc yn nitrous amonas yn rhywogaeth bacteria sydd yn bodoli mewn pridd. Mae'r ddwy rhywogaeth yn defnyddio moleciwlau anorganig syml i ffurfio eu cyfansoddion organig. Mae pigmentau chlorophyll i'w cael ynghelloedd y nostoc os doedd na ddim ynghelloedd y nitrous amonas. So pa gasgliad da chi'n gallu ffurfio ynglyn â'r dulliau maethiad y ddwy rhywogaeth hwn. So nôl at fan hyn, mae yr rhywogaeth bacteria yn bodoli mewn pridd, mae nhw ddwy rhywogaeth yn defnyddio moleciwlau anorganig. So be da ni'n sôn am fan hyn ydy autotrophs, a mae un ohonyn nhw yn mynd i fod yn defnyddio pigmentau chlorophyll. So mae un ohonyn nhw'n mynd i fod yn gwneud photosynthesis. A mae'r llall yn mynd i fod yn gwneud chemosynthesis oherwydd dydy o ddim gyda... mae pigmentau chlorophyll i'w cael ynghelloedd nostoc, ond does ddim yn nitrous amonas. So dim yn nitrous amonas, os di'n mynd i fod yn autotroph, mae o yn mynd i fod yn chemosynthetic. So dyma ni. Beth ydyn nhw eisiau? Geiriau tebyg neu ystyr yn autotroph. So mae'r ddau ohonyn nhw yn autotroph. Mae nostoc yn photosynthetic a mae nitrous amonas yn chemosynthetic. A 3 marc. Unwaith eto, doedd o ddim yn waith anodd, ond oedd rhaid i chi fynd yn ôl a edrych arno fel beth yn union oedden nhw arno nhw. Oedden nhw ddim wedi deud bod nhw'n autotrophs, ond maen nhw'n deud bod nhw'n defnyddio
moleculau anorganic syml. So hwnna oedd yn cliw ni bod nhw yn autotrophic. Sori, mae'n sgwennu fel yna. OK. Mae'r ffotograff yn dangos adeiledd ffwng sydd yn perthyn i genws Rhizopius. Mae gan pob Rhizopius adeilad tebyg. Dwy o rhywogaethau'r genws hwn yw Rhizopius stonifer a Rhizopius oryzae. Mae Rhizopius stolonifer i'w weld yn gyffredin ar arwyneb bara. Mae y llall i'w gael sydd yn achosi haint prin ac yn medru peryglu bywyd dynol. Pa gasgliad sy'n gallu cael ei ffurfio ynglŷn â'r dulliau meithiad yr ddwy rhywogaeth hwn? Rwan, mae un ohonyn nhw yn mynd i fod yn byw ar bara cyffredin a mae'n achosi fo pydru. Mae'r llall yn mynd i fod yn achosi afiechyd. Rwan, mae'r ddau ohonyn nhw yn heterotrophs, ond mae hwn, yr un sydd yn byw ar bara ffrwythau sy'n pydru, yn saprophyt. Maen nhw yn byw ar organebau marw. Dwi'n meddwl ni fynd drwy'r rhan yna chydig bach yn gyflym os ni'n mynd yn ôl at hwn. Dyma fo. Ar mi anghofio sôn am beth ydy saprophytau a saprobiontau. Mae hein yn byw ar pethau marw. A mae rhain yn achosi ac yn peryglu bywydau dynol, felly mae rhain yn mynd i fod yn parasitic. Dyna un o'r pethau sydd yn bwysig y fan hyn ydy sôn am bod parasite ydy pethau sydd yn achosi afiechydon. Felly mae afiechydon yn cael ei achosi gan parasites. So unrhyw amser ydych chi'n gweld reit o ie, ni'n meddwl bod hwnna'n achosi afiechyd, maen nhw yn medru cael ei disgrifio fel bod yn parasitic. Ac wedyn unrhyw sôn fan hyn am triliad allgellol, sef dyna sut mae yr ffwng yn medru bwydo. OK, dyna di oedd o dim yn cyflwyniad llawn o, wel, oedd o'n math o cyflwyniad, ond hefyd oedd o'n edrych ar cwestiynau ar yr un dwythaf. So, be dwi eisiau mynd ymlaen iddo fo heddiw, di yr pethau sydd yn mynd i fod yn newydd. So, just ail atgoffa'n hynna'n, oedden ni wedi gwneud yr colydd dynol, yr wers dwythaf, oedden ni wedi sôn am adeiledd yr colydd mamolyn. Cerwch nôl i edrych ar y fideo Maethiad i edrych ar rhain. Os mae yna eglur y had llawn arnyn nhw, ac hefyd ar y chwarennau, treiliad carbohydradau, lle da ni'n mynd o polysaccharid lawr i disaccharid, monosaccharid, bod carbohydradau ddim yn jyst yn cael eu treulio'n syth i monosaccharid, mae o'n cael ei torri lawr yn disaccharid. Rhywbeth da, rili, oherwydd mae o'n golygu mae o'n hanneru faint amser mae'n cymeryd i dreulio. Wedyn ar ni sôn am treiliad proteinau, ac unwaith eto, mae o'n torri yr protein i mewn ddarnau llai. So be wneith o'n neud ydy wneith o cymeryd yn protein ni, wneith o torri fo yn ddarnau llai, so mae y protein yn ddarnau llai, a wedyn be mae hwnna'n golygu ydy, mae gen ni exopeptidas sydd yn medru treulio mewn mwy o lefydd. So yn lle o'r blaen, fysa exopeptidas sy'n mond medru treulio fan hyn a fan hyn. Ar ôl 2 toriad gan yr endopeptidas, mae gen i 1, 2, 3, 4, 5, 6. So gen i 3 gwaith mwy o lefydd iddo fo fedru torri nhw lawr. A wedyn ar ni fynd ymlaen i edrych ar amsugniad, yr epithelium, ac oedden ni wedyn wedi trafod sut oedd yr moleculau yma'n cael ei amsugno, ac mi ar ni wario dipyn o amser ar amsugniad. So mae hwnna yn yr
wers cerlam Maethiad. So be dwi eisiau edrych arno fo mewn manylder heddiw am weddill y wers yma ydy'r cylyddyn mawr ac sut mae organebau'n cael i'w treulio, ac hefyd da ni'n mynd i fod yn edrych ar dau gwahanol ffordd mae deintyddiaeth wedi addasu ar gyfer llysyddion ac i-gysyddion. So beth cyntaf, unwaith mae'n bwyd ni wedi mynd drwy yr cylyddyn bach, mae popeth wedi cael ei amsugno allan ohono fo. Ac beth sydd yn digwydd ydy, mae popeth, pob bwyd sydd yn hydoddi, neu bob moleciwl bwyd sydd yn hydawdd ac digon bach, mi fydd hwnna di pasio drosodd i mewn i'r gwaed. Beth sydd ar ôl ydy cymysgedd o dŵr a bwyd heb ei dreulio. Dydy hwn ddim yn hydawdd. So mae gennym ni yr treul fwyd yma yn cyrraedd y cylyddyn mawr. Rhan, bod o'n cael ei alw'n cylyddyn mawr, dio ddim actually mor hir ag ydy'r cylyddyn bach. Mae'r cylyddyn bach yn llawer hirach yn amlwg. Mae'n galfo'r cylyddyn mawr oherwydd mae gennym fo y cross-section mwy. Rhan, mae'r cylyddyn mawr tua 1.5 metr o hyd. Mae yna rhannau yma iddo fo, sef y cecum, sef y rhan cyntaf, yr appendix, y colon ac y rectum. Ynddo fo, mae dŵr a halwynau mwynol yn cael ei amsugno nôl i'r gwaed. Mae dŵr yn amlwg yn mynd i fod yn symud drwy osmosis. Cael y rest yna'n iawn. Ac mae o ynghyd â fitaminau sy'n cael eu secretu gan microorganebau. Felly mae gen i microorganebau pwysig fan hyn sydd yn byw yn y colon ac maen nhw yn amsugno, neu maen nhw'n creu fitaminau a mae hyn yn cael ei amsugno yna. A wedyn mae gen i bacteria sydd yn gyfrifol am wneud vitamin K. Rhywbeth sydd yn bwysig iawn ar gyfer iechyd ni, ond weithiau dyn ni'n medru cael prinder ohono fo. So yn y cylyddyn mawr, mae'r bwyd heb ei dreulio yna, a mae mewn cyflwr lled solid. Hwna di semi-solid. So mae hwn erbyn iddo fo gyrraedd y rectum. So beth wedi digwydd yr adeg yna ydy mae yr dŵr wedi cael ei amsugno ohono. Mae cynnwys gweddillion selulose heb ei dreulio a celloedd, bacteria a celloedd wedi marw. So dyna beth sydd yna, ac mae hwnna wedyn yn cael ei golli allan fel ymgarthion. Mae gen i le bach fan hyn, fedra i jyst wneud diagram byr o hyn. So beth da ni'n sôn am fan hyn ydy, dyma fo yn cylyddyn bach ni, dyma fo yn cylyddyn mawr ni. Mae gennym ni appendix fan hyn, a mae gennym ni beth sy'n cael ei alw yn cecum. Rhan, dydy'r cecum ddim ond rhan cyntaf o'r cylyddyn bach, cylyddyn mawr, ond da ni gyda yr appendix. Mae llawer o wahanol ffyrdd o sillafu fo yn Gymraeg, ond da chi gyd yn mynd tebyg yn mynd i fod yn gwybod amdano fo appendix, a mae rhai pobl yn cael hwn wedi cael ei tynnu allan. A hwn ydy'r rhan lle mae llysyddion yn treulio ei cellulose. Ac beth sydd yn digwydd fan hyn ydy mae'r cellulose yn cael ei treulio mewn anifail fel ni, mae'r appendix wedi cael ei wneud mor fach fod o really ddim yn gwneud unrhyw beth o gwbl rwan. Mae wedi mynd yn llai a llai a llai. Right, so just recap cyflym. Dŵr a halwynau mwynol yn cael ei amsugno. Mae heina wedyn yn symud i mewn i'r celloedd sydd yn leinio. Wedyn, ar ôl cyrraedd y rectum, mae bwyd sydd heb cael ei dreulio mewn cyflwr lled solid, a mae hwnna'n cael ei golli fel ymgarthion. So basically, hwnna di beth ni'n galw'n poo. Y defnydd o'r cynhyrchion treiliad. So beth da ni'n neud hefo gyd o'r defnydd yma? Wel, mae y glucose
sy wedi cael ei amsugno mewn i'r gwaed. Mae hwn yn cael ei defnyddio yn ein corff ni ar gyfer resbiradu. Mae gormodedd o glucose yn cael ei storio fel braster, fel da'n gwybod, ddim yn beth da iawn I ni. Nesaf, mae ynysydau amino yn cael ei defnyddio I wneud proteinau mwyn trwsio'n celloedd ni. So ddim modd o storio yr asidau amino sydd dros ben. So beth sy'n digwydd ydy, maen nhw'n cael i'w dadaminaiddio yn yr iau. So beth sydd yn digwydd fan hyn ydy, mae asid amino, so mae fo yn asid amino ni, mae gen ni'n grŵp ochr, mae gen ni COOH, grŵp asid, a mae gen ni'n NH2, a gen ni yn hydrogen. A beth sy'n digwydd ydy, mae hwn yn cael i'w torri ffwrdd. Ac mae hwnna'n ffurfio NH2 sydd yn newid mewn I NH3, sef ammonia, sydd ddim yn sylwedd da ni eisiau cael yn corff ni. A mae hwnna wedyn yn cael i'w cyfuno gyda NH3 plus NH3 arall ac CO2. A mae'n cael ei defnyddio I creu urea. Mae'r cylched yma'n cael ei alw'n cylched o nythyn. Da ni ddim yn wneud hwnna ddim mwy, ond mae yn cael ei defnyddio I cael gwared o gyd o'r sylweddau gwastraff yma. So da ni'n gweld yn carbon dioxide, ammonia ac ammonia, a mae'n ffurfio yr urea. Mae hwnna jyst yn llai toxic, mae'n haws I wynebu fo, a da ni'n medru cael gwared ohono fo o'r corff, neu storio fo yn y corff, gyda chydig bach o ddŵr, llai o ddŵr nag os fysa ni yn creu neu cael gwared ohono fo fel ammonia, achos mae ammonia yn eitha toxic. So fel ni'n deud, dim modd, peidio glas, dyna ddim modd storio, felly da ni'n dadaminaiddio yn yr iau, mae hwnna'n tynnu grŵp amino a ffurfio urea, a mae'r gweddill ohono fo yn cael ei newid yn carbohydrate a cael ei storio. Defnyddio cynhyrchion treiliad. Sori, da ni ar hwnna drwg iawn gynnau. Lipidau. Da ni'n defnyddio rhai lipidau ar gyfer cellbilenau a hormonau, ac da ni hefyd yn storio gweddill ohono fo fel braster, a mae'n storfa egni neu'n ynysydd, neu mae'n cael ei defnyddio I amddiffyn y corff hefyd, cael ei pacio cwmpas organau. So dyna nhw yn sylweddau ni wedi cael i'w defnyddio. Rwan, addasiadau I diet gwahanol. So mae gen ni yn gyntaf ymlusgiaid ac amphibiaid. Rwan mae rhain yn llyncu bwyd yn gyfan. Mae gen nhw addasiadau i'w diet nhw. Does gen nhw ddim taflod sydd yn gwahanu llwybr aer, a felly mae rhaid I rhain lyncu y bwyd mewn un gofod. Rwan nhw ddim bod yn cnoi y bwyd am yn hir, oherwydd pan maen nhw gyda bwyd yn eu ceg nhw, dydyn nhw ddim yn medru anadlu. Felly mae rhaid bwyta yr bwyd yn gyflym. Da ni gyda yr taflod. Taflod ydy pallet, neu top ceg ydy o, a da chi'n gwybod mae'n trwyn ni wedi cael ei gwahanu oddi wrth ein ceg ni, a felly pan da ni gyda bwyd yn ein ceg, da ni yn medru dal I anadlu. Mae hynna'n golygu da ni'n medru cadw bwyd yn y ceg am yn hirach, a da ni ddim yn rhaid i'w lyncu fo yn gyfan. So pan byddwch chi'n gweld pethau fel amphibiaid a reptiliaid yn jyst am llyncu bwyd I lawr. Mae gennym ni wedyn dau gwahanol fath o rhai heterotrophic. Mae gennym ni cigysyddion sydd gyda colydd sydd yn fyr, a mae gennym ni llysysydd sydd gyda colydd hirach. Rwan, da ni angen edrych rwan ar addasiadau danedd. Rwan, mae gan wahanol organebau, gwahanol fathau o ddanedd. Mae gennym ni... Reit,
So mae. Right. Organebau. Right. Ddanedd, right, i fedru torri y bwyd nhw'n llai, ac mae gennym ni rhai mathau o ddannedd sydd yn cael eu defnyddio i rhwygo. Mae gennym ni hefyd mamolion, right, gyda gwahanol fathau o ddannedd, a maen nhw wedi esblygu i defnyddio rhain mewn ffyrdd gwahanol. So dowch ni edrych ar ein dannedd ni i edrych ar beth ein golygu fo hyn. So dyma ni yn gwahanol mathau o ddannedd. Mae gennym ni molars, sef yr dannedd cefn. Mae gennym ni hefyd ein premolars, right, ac yn dannedd llygaid ac yn incisors. So beth yw'r swyddogaethau gwahanol yma? Wel, mae gennym ni yr blaen dannedd sydd yn torri'r bwyd yn darnau llai. Mae gennym ni yn dannedd llygad sydd yn finiog i rhwygo, a mae gennym ni hefyd go-gul ddannedd, sef yr dannedd cefn sydd yn cael ei defnyddio i cnoi ac malu pethau i lawr. So deintiad llysyddion. Rhaid mae llysyddion yn cael gwahanol, right, mathau o ddannedd. Maen nhw gyda yr blaen ddannedd yn fan hyn, dyma nhw yn blaen ddannedd. Maen nhw ar y gwaelod, ond dydyn nhw ddim ar y top. Mae gen nhw pad corniaidd. Mae gen i hefyd ein dant llygad fan hyn, ac yn dannedd cefn. A sylwch bod y dannedd cefn yma yn siap M, wel, W ac M. A be maen nhw'n gwneud ydy, maen nhw'n slotio mewn i'w gilydd, a da chi'n gweld bod nhw yn medru cael eu defnyddio i torri'r bwyd yn lot llai. So mae'r blaen dannedd yn gweithio fel cyllell, so maen nhw fel pad. So mae gennych chi fel pad ar y top, mae gennych chi yr dannedd blaen yn dod a maen nhw'n torri'r bwyd ac yn cael ei defnyddio fel chopping board. Mae'r bwyd wedyn yn cael i'w pasio yn ôl i'r cefn, ac wedi iddo gyrraedd y cefn, mae'n cael ei torri gan yr dannedd, yr cil ddannedd, ac yr cil ddannedd blaen a cil ddannedd. Mae'r dannedd yma yn torri, a be maen nhw'n gwneud, maen nhw'n symud mewn siap cylchaidd. Na i egluro hwnna mewn munud. Ac wedyn mae'r bwyd yn cael i'w symud yn ôl allan fan hyn, cael i'w troi o gwmpas yn yr diastema, sef yr space yma fan hyn, wedyn mae'n cael ei gyrru yn ôl i cael ei torri fyny yn llai. So beth gen ni? Dim ysgithrau, rannwn ni sôn am ysgithrau mewn munud, oherwydd mae heina yn rhai gyda anifeiliaid cigysyddion. So mae go-gul ddannedd a'r cil ddannedd a'r wyneb mawr. Maen nhw gyda siap M ac W, a beth sy'n digwydd efo'r gen ydy mae o'n mynd mewn siap cylch fel hyn. So mae'r dannedd yn mynd o gwmpas ac maen nhw'n mynd ochr i ochr yn torri'r bwyd i lawr. Mae gen nhw yr gen sydd yn bwerus, fel bod nhw yn medru, gen sydd ddim yn bwerus oherwydd bod nhw ddim yn rhaid dal i anifel sydd yn mynd i fedru dianc, sydd yn anhebygol ddianc, so dydy planhigion ddim yn mynd i gwneud hynny. Mae gen nhw gwreiddiau agored, a mae hynny'n golygu mae'r dannedd cefn yn enwedig yn mynd i fod yn parhau dyfu drwy oes nhw. Mae hyn oherwydd bod nhw yn werio nhw allan. Yn cigysyddion, mae rhain gyda dannedd blaen, sydd yn finiog i torri'r bwyd i lawr. Mae gen nhw hefyd be maen nhw'n galw yn ysgithrau. A hein ydy'r dannedd sydd yn symud yn y cefn. Mae hein yn mynd heibio i'w gilydd. Rhan oherwydd hyn, dydy'r gen ddim yn medru symud o ochr i ochr. Oherwydd bod y dannedd yma yn sleisio heibio i'w gilydd, a maen nhw'n gweithredu fel siswrn. Does na ddim diastema,
so felly so ddim rhaid dod ar bwyd yn ôl i fan hyn i symud o gwmpas. A fel ni'n deud, mae'r gen isaf yn symud yn vertical, ddim o ochr i ochr. So, sgithrau, llithro heibio ei gilydd, gweithio fel llafnau siswrn i torri'r cyhyr. Maen nhw gyda danedd miniog, a dydy'r gogilddanedd a'r cilddanedd ddim yn treulio, a felly dydyn nhw ddim yn parhau dyfu. So, ni'n edrych ar y llun yma o yn anifail o baedd gwyllt. Right. So mae hein yn debyg i fodau dynol. Right? Mae beuddod yn holl ysyddion. O'r ffotograff disgrifiwch un nodwedd o deintiad baedd gwyllt sydd yn dangos bod yn nodweddiadol o cig-ysydd. Wel, da ni'n gweld nhw fan hyn. Mae gennym ni yr danedd llygad mawr yma. Be sydd yn gwneud nhw'n edrych yn debyg i llysosydd? Wel, da ni'n gweld nhw o'r ochr. Mae gen ni yr siap M ac W yma yn yr cilddanedd. Felly, danedd llygad mawr sydd yn finiog. Mae yna diastema. Ni'n bron yn siŵr yn i'w gael, ond dyma fo, mae yna diastema sef yna space yn fan hyn i'w gael. Ond hefyd, da chi'n medru deud bod yr cilddanedd, gyda y siap M ac W sydd yn cydgloi a mae'n golygu maen nhw'n medru cael defnyddio i falu. So nid yn unig oedd rhaid i chi ddeud sut maen nhw'n debyg, ond oedd rhaid i chi ddeud sut mae nhw'n defnyddio rhain. So mae yr danedd miniog i ddal ac i lladd, mae yr diastema i fedru symud y bwyd o gwmpas, neu mae o yr cilddanedd, y gogilddanedd gyda'r siap M ac W i falu a cnoi. Rwan, yn olaf, mae gennym ni jyst un cwestiwn fan hyn ar dolydd rhydd sydd yn epidemic yn y moch. Ac mae'n cael ei chosi. Rwan, da ni'n medru gweld yr filysiau. Rwan, mi ar mi sôn chydig bach am y filysiau. Rwan, y broblem gyda'r filysiau yn fan hyn ydy, da chi'n gweld nhw. Mae'r filysiau wedi cael eu lleihau, a felly dydy yr baedd gwyllt yma, yr un gyda PED, ddim yn medru amsugno cymaint o fwyd oherwydd bod ganddo fo lot llai o le i amsugno. So mae'n deud fan hyn, colli pwysau yn golygu mae'n cymeryd lot llai o fwyd i mewn. Doly'r rhydd yn golygu bod yna lot o ddŵr ar ôl y colyddyn mawr. Felly, mae'r filosiau'n fyrrach. Mae'r arwyneb wedi lleihau. Mae yna felly llai o dreulio. Mae hwnna'n golygu wedyn mae gennym ni, felly llai o dreulio ac llai o amsugno ydy'r peth pwysig fan hyn. A sylwch, llai o microfilysiau. Dwi'n meddwl pam bod nhw ar ôl y microfilysiau. Dwi'n meddwl bod y filysiau yn llai neu yn fyrrach. So hwn fyswn ni wedi mynd ar ei ôl. Fyswn ni ddim wedi mynd ar ôl y microfilysiau. Fyswn ni jyst yn dweud yr filysiau. Dwi'n meddwl bod nhw'n sôn am y microfilysiau yna, ond dim dyna beth lle fyswn ni wedi mynd ar ei ôl. Arwyneb yn llai o amsugno, a felly maen nhw yn mynd i fod yn colli pwysau oherwydd hyn. Ac wedyn, os oes gennych chi mwy o hydoddion, mwy o sylweddau wedi hydoddi, mae'n yn golygu da ni'n cael llai o amsugno dŵr oherwydd yn y colyddyn mawr, mae dŵr yn symud drwy osmosis. Os oes gennych chi hydoddion, so dyma nhw'r celloedd sydd yn leinio fo, os oes gennych ni mwy o bwyd hydawdd yn fan hyn, da ni'n mynd i gael llai o osmosis, oherwydd mae'r potensial dŵr yn fan hyn yn mynd i fod yn isel oherwydd bod y pethau wedi hydoddi, ac mae'r potensial dŵr yn y celloedd yma efallai mynd i fod chydig bach yn uwch, felly mae yna
llai o ddŵr yn mynd i symud neu symud drwy osmosis i mewn i'r celloedd yma. Ond gobeithio bod hwn wedi bod o ddefnydd i chi, ac nhw'n ni ddod, wel, na i ymuno hefo chi yn yr un nesaf o'r sesiynau yma.